Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv los tham pem me ntsis hais txog ntawm ua li uas yawg hlob Lis Xais hais sam xeeb ntawm txiv tsev na. Qhov no kuj yog hais tuaj ntawm ib tug txiv hlob, nws hais tuaj rau kuv kom, Ob, tub, koj yog ib tug tub uas koj ho qhib tau ib tshooj YouTube thiab tham tau rau saum huab saum cua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog thiab koj ho nquag tham lus me ntsis, ces cia kuv muab ob peb lo lus no rau koj coj mus pab tham rau ib tsoom kwv tij neej tsa, peb cov txiv tsev, cov uas pom tau tias ib txhia txiv tsev tseem tsis tau txawj ua txiv tsev, nws tsis tau paub txog hais tias nws ua txiv tsev yog ua li cas no na yom. Ces yog li no ua ntej kuv yuav los mus tham nws cov ntsiab lus ntawm no, no los kuv kuj thov rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij, ua neej ua tsav tag nrho sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus cev lus no thiab. Qhov twg kuv hais tau siab me ntsis lawm los hais tau tshawv txheej tsis tshua zoo mloog siab rau nej cov ua kwv ua tij ua neej ua tsav me ntsis los thov zam lub txim. Ces tus twg yog tias ua tau qhov yuam kev no los kom xeev ras tias qhov no ntshe ua tsis yog. Qhov twg hais tias qhov no kuv nco zoo nkaus li kuv tsis ua muaj li ntawd sub no ces tsis raug rau tus ntawd na xav yom. Ces ua ntej los mus nkag rau nws cov ntsiab lus no ces nws hais li no, ces kuv yuav los sawv cev ua nws tham tias, kuv pom muaj ib txhia txiv tsev twb muaj poj niam muaj ob peb mem xeeb neeg lawm, tab sis nws tus cwj pwm yeej tseem zoo nkaus li me nyuam yaus xwb no na yom. Vim li cas ho hais li ntawd? Cov txiv tsev ntawd mas nws mus da dej los nws yeej los liab qab tuaj mus hnav ris khiab tuaj mus lawm xwb. Mus kwv dej los li ntawd, mus txiav taws los li ntawd. Mas yeej los tuaj mus tib tug me uas taub hau nas ncuav yeej dub txawv txig, yoj yawg yiag npaum nkaus li uas cov laus thaud es pom tshuab qeej tuaj mus yeej wb mawb taug kev tuaj lawm ntag. Ib ntsis los wb mawb taug kev rov los. Ua, tus tsis paub qab hau ces kuj tias, zoo li ntawd kav liam, yog nws li. Tab sis tus paub qab hau tias, ua li no mas tsis zoo ntsia na, tsis zoo ntsia. Rau qhov hais tias peb txiv neej mas tsis luaj twg ne, tab sis muaj tej poj niam me nyuam na, lawv pom ces tsis zoo saib. Tej poj niam me nyuam ib txhia poj niam ces lawv ho, cov poj niam uas lawv hais tias tsim txiaj tsheej haj ces lawv tias cov niag ntawd yuav mus ua dab tsi li ntawd, tsis paub txaj muag rau luag tej. Tus uas ho, yam no tus poj niam uas nws muaj ib pluaj siab uas xav liam na, ces nws xav tau tias niag ntawd qhov khoom nchav tsawv lawm yog no, niag taub hau nas ncuav loj tsawv lawm no ces ceev faj thiab os. Yav tas los ces cov laus yeej kheev muaj lawm na, kheev pom tias tej tug tso zis tsis ua zoo, tig zoo ces muaj neeg pom ces lawv nquag, tej poj niam uas liam ces pheej nquag mus thab mus tsuj qaum taw ces txhaum plaub thiab os. Ho yog yus qhov niag, yus tus niag nas ncuav no ho me no xav yom, Ces lawv yuav thuam tias niag ntawd niag lam txiv neej yawg xwb uas niag ntawd nas ncuav me xwb, niag paus ris sau suv xwb. Yus ib yam no, niag nas ncuav no loj me ntsis no los ua li hais ceev faj na, tsam tej tug poj niam tsis tsim txiaj ces ho tsuj qaum taw ces thab thiab thab ces txhaum plaub, ces raug cuav raug khi poob nyiaj poob txiaj poob ntsej poob muag ib tug ua xwb. Ces lawv tias pab niag kwv tij no ua tsis zoo li no no na. Ces hais tas puas tas ib pab kwv tij. Mas tos hais li ntawd los yav tag los yeej hnov muaj rooj puas plaub ces yeej muaj li ntawd tiag thiab no yom. Qhov thib ib li ntawd yog hais tias koj yog tus twg yog tias tau ua li ntawd lawm los koj yuav tau hloov pauv koj tus kheej es txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Laus lawm ces xyaum ua li tus laus, yuav tsum hnav khaub ncaws. Qhov thib ib li ntawd na. Qhov thib ob, nqe thib ob tuaj, xws li koj yog ib tug txiv tsev lawm, sawv ntxov tsees koj yuav los ntxuav muag ntxuav tes, hnav khaub ncaws, sawv tsees saum lub txaj los ces zuag kiag ris tsho khaub ncaws ntev hnav, ces koj mam li los ntxuav muag ntxuav tes. Tej zaum tsam ib ntsis ho muaj qhua tuaj ne, ua li uas hlob Lis Xas hais muaj qhua tuaj. Ob, lawv tuaj txog tuaj nrog yus tham, tseem sawv tib tug me liab liab qab saum txaj los, hnav ris khiab pom hnav ris luv xwb pom, los nrog luag zaum ntawm ntug cub tham. Ob, luag tsis tham los txoj hauj lwm, tej zaum luag muaj hauj lwm tuaj txib pom, los yog tuaj muaj hauj lwm tuaj sib tham pom, ces luag tuaj txog tib tug niag liab liab qab sawv saum txaj los hnav ris tsho luv xwb. Tham tham, luag tsis tham los tsis muaj sij hawm tuaj. Luag muaj lub sij hawm muaj tsim txiaj muaj nqis no tuaj. Luag tuaj nrog yus tham los yus tib tug haj tseem zaum tib tug cua cua luam ho, tej thaum tseem tib tug niag tsw xoo ntxiag thiab. Ub, ua no mas luag txaj muag rau yus thiab, luag ho tshuav txoj hauj lwm no thiab, luag tsis zoo hais yus. Mas kuv tsis hais nej xwb os, kuv hais kuv thiab os. Nej thiab kuv peb sawv daws, txiv hlob cov lus no mas yeej los raug tag nrho peb sawv daws na. Muaj qee zaus los yus yeej, muaj qee zaus yus yeej ua tau li ntawd thiab. Ces txij hnub uas txiv hlob piav rau kuv tag los ntawd ces hloov pauv tus kheej tsis ua li ntawd. Ho nej los yog tias hnov cov lus no lawm, hloov pauv tus kheej thiab, txhob npau taws thiab os, txhob chim thiab. Cov laus cov lus hais no yeej yog na, yeej yog lus. Ces yuav tsum sawv los hnav ris tsho ntxuav muag ntxuav tes nrog lawv tham, nrog poj niam tham los seb lawv hais dab tsi, nrog txiv neej tham los seb lawv hais dab tsi. Tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb los lawv yog ib tug neeg laus, yus yog ib tug neeg laus lawm, ces yuav tsum hnav ris tsho khaub ncaws kom me du lug rau. Tas nqe thib ob, nqe thib peb tuaj. Nqe thib peb no no mas yuav hais mus rau lwm sab seem uas kam dab kev qhua yom. Kev ua dab ua qhua, leg dab leg qhua, xws li hais tias hais tseeb tseeb hais tias yog zoo li ib cim paj tsiab peb caug los txog, lossis koj muaj ib pluag noj pluag haus, koj yuav hu koj mus zaum laig dab lossis ntov pob ntoo ntawd, koj mus zaum laig dab ntawd, ces koj yuav tsum tau hnav ris tsho ntev no yom. Yuav tsum tau hnav ris tsho ntev es thiaj li zoo saib no na yom. Mas tas li kuv pom mas muaj ib txhia txiv tsev na, yus sawv los ua yus tus txiv tsev, ua poj niam me nyuam tus txiv tsev, tab sis mas tsis paub cai, tsis paub txog hais tias yus lub sam xeeb txiv tsev yog yus ua li cas. Ces los mus zaum ntov pob ntoo mas haj tseem, ib txhia txiv tsev no mas tseem hnav ris luv hnav tsho luv los ntov pob ntoo. Es lub xyoo tshiab es koj rau tau zaub mov txhij voj rau ntawd es koj los mus hu pog thiab yawg, hu niam hu txiv hu tej hlob tej laus tej uas tau nruam sim mus lawm no los mas, los nrog noj nrog haus, muab tog rau txhij voj rau, hu lawv los. Yus qhov muag tsis pom tiag tab sis mas yus hu lawv tias kom los nrog noj nrog haus, lawv los zaum txhij voj rau sab pem. Ntseeg li ntawd, ua cas lawv ntsia no ub, niag ces ris luv loj loj thiab. Ces yawg mas niam hais muaj qab laij ntxiag ntag, hu pog hu yawg hu kwv hu tij, xyoo tshiab lawm, tsiab peb caug xyoo tshiab mas qav tshiab los yuav tau noj, tsoos tshiab los yuav tau hnav, dej ntshiab los yuav tau haus, es kom los nrog noj nrog haus. Ua cas lawv ntsia mas yawg tib tug niag cuas cuas luam xwb, cas ho tsis hnav ris tsho. Ho niag ces ris khoob loj tsawv thiab ces lawv tuaj pem xauj yawg, yawg mas hais muaj qab laij ntxiag tab sis mas hais ua ob tug me ua, hais tug me ua ob lub laj npawj mas nkaum zog zog rov saud, nkaum zog zog rov nrad. Tsis hais yog pog yog yawg lawv lauj yom, lawv pom los ntshe lawv tuaj tuaj dab ros, yus pom los ntshe yus pom ib tug ntawd los ntshe yuav tuaj dab ros thiab lawm, ntshe noj mov tsis tsheej cov kwv tij. Yog yus pom mas ntshe yuav xav luag heev, ntshe noj mov tsis tsheej, kev noj mov ntshe kev xav luag ib ntsis, haj tseem txham zaub mov thiab na. Thiab ib qho tseem ceeb na cov kwv tij, koj twb hais tias lub xyoo tshiab lawm qav tshiab los yuav tau noj, tsoos tshiab yuav tau hnav, tab sis koj tib tug niag uas cuas cuas luam, hnav ris tsho luv luv xwb. Ces lawv hais tias tej zaum koj nyiam li ntawd no ces lub xyoo tshiab ntawd koj kev mus khwv nyiaj khwv txiaj khwv yam twg los lawv tsis foom koob hmoov ntau rau koj, ces koj mus khwv yeej tsis tshua nce tes, yeej tsis tshua tau li siab xav no na. Mas txiv hlob hais li no, vim tsis hais tias koj tsis nav thwm, ib qho tsis nav thwm lawv, qhov ob tug los koj tus niag liab qab tsuas xwb. Koj hais lo lus ntawd tiag tab sis mas koj hnav cuas cuas luam xwb ces lawv tias, yawg no ntshe nyiam cuas luam li no. Lawv tsis muab koob hmoov muaj rau koj, lawv muab koob hmoov cuas luam rau koj, ces koj txom nyem, khwv dab tsi tsis nce tes. Tas nqe peb ntawd lawm, mas nqe thib plaub, nqe thib plaub kuj yog li uas kam dab kev qhua es hais rau sab seem tias mus muab ua nyuj dab rau tej niam tej txiv tej laus lawm no. Mas hais txog qhov no, hais txog qhov no lauj no ces txiv hlob hais li no, txiv hlob hais tias, kuv pom kiag ntawm qhov muag ntag, muaj cov kwv tij neej tsa uas sib txheeb ze tsawv ntag, mas nws mus ua dab ua qhua tus txiv tsev ntawd kev cai txiv neej nws tsis kawm, nws tsis paub. Ces sib niaj zaum mas txog luag tej xwb mas nws pom luag tej ua, ces nws ntsia xwb. Tab sis zaum ntawd txog nws thib no na, txog nws thib nws ua rau nws txiv ntag lauj, muab nyuj tua rau nws txiv, ua nyuj dab rau nws txiv ntag. Ces zaum ntawd lauj, ces lawv kom los laig dab ces nws tuav rab diav laig ces nws tsis txawj, nws tsis paub hais lus li na. Ces kev cai Hmoob mas muaj ib tug mas yuav tsum tuav tus txhib ntawg, mus khob cov tais laig ua ntej. Ces tus lawv qab ces laig cawv. Ces tus thib peb ces yog tus txiv tsev tus tswv tus tub uas yuav muab tus nyuj ntawd rau leej txiv na, ua tus laig zaub mov no na. Ces yog li no nws tsis hais lus hlo li, nws tsis hais lus hlo li ces yus tsis pom los tsis tau mus nrog dab nyob ces tsis pom, tab sis mas kev ntseeg ntseeg mus li ntawd, nkag siab mus li ntawd. Ces muaj caj tias ua dhau mus li ntawd lawm, ces nws los ces nws mam lawv yug tau ob tug me nyuam ruam, tsis txawj hais lus. No ces txhua tus cov laus ces lawv xam kej lawv ntseeg tau hais tias, dab hais tias, koj twb tsis pub peb noj ne, tub twb tsis xav pub peb noj. Ib li ntawd, nqe ob tuaj nws tias, ntseeg tau hais tias, dab hais tias, tus tub no nws nyiam ruam. Kuv yug tau nws twb txawj tham lus thiab mas, thaum kuv tu nws twb txawj tham lus mas, tab sis cas zaum no nws los muab rau kuv cas nws ntsej muag ntshaus ntsho ho tsis hais lo lus li, ces nws nyiam ruam. Nws nyiam ruam ces foom koob hmoov ruam rau nws. No ces thiaj li muab me nyuam ruam rau nws los xyov yog ua li cas, los xyov yog nws txoj koob txoj hmoov li cas. Txij zaum ntawd los ces nws cia yug tau ob tug me nyuam ruam, tsis txawj hais lus li. Ces kuv xav hais tias koj ntseeg txoj twg lawm ntseeg tiag tiag thiab os yom. Tias tsis tim los tim thiab na cov me kwv tij na. Koj yog ib tug txiv neej lawm, koj yuav tsum tau mus xyaum luag ua dab tsi koj tau mus mloog, yuav tsum tau mus kawm. Koj ua txoj cai twg, koj yuav tsum tau mus kawm txoj cai ntawd. Tsis paub ntau kom paub me, txog luag zeeg, luag ua tau qhov zoo lawm, tau qhov loj, txog yus zeeg yus ua tsis tau qhov loj li luag los yus yeej ua tau qhov me thiab ntag, hais tau los puav yog lus thiab ntag no na. Ces thiaj li tsis muaj tej qhov tshwm sim li ntawd yom. Cov ntsiab lus tham tas los no, ces txiv hlob tias kom muab tham los mus li no. Ces yog li no, tham txiv hlob cov ntsiab lus no tag lawm, ces yuav los toj rau tias kuv yom, cov kwv tij nej xav li cas? Kuv xav hais tias muaj tseeb thiab na, muaj tseeb thiab. Txhua yam ces yog yus ntseeg txoj kev cai twg lawm, yuav tsum tau pa ti npas, yuav tsum tau ua ib tug txiv tsev no, yuav tsum tau paub siab paub qis. Qhov twg tsis paub yuav tsum tau mus kawm mus mloog tej laus hais. Cov laus hais lus mas 10 lo tsis tseem ceeb tag nrho los yeej muaj peb lo tseem ceeb nyob rau hauv. Lub sij hawm tso dag los koj mus mloog zoo zoo os, lawv cov lus tso dag ib txhia muaj cov lus tseem ceeb nyob rau hauv. Lub sij hawm lawv tsis ceev faj los lus tseem ceeb koj khaws cim cia coj los kawm coj los xyaum. Thaum lawv hais tiag tiag tuaj lawm no los nws muaj cov ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv, koj khaws coj los kawm qhov zoo ces kawm los zoo ua li tej laus hais, los zoo ces coj mus kom txog tsev, los phem ces pov tom tog kev pov tom thoob khib nyiab. Thaum haus dej haus cawv los kuj ib yam. Yog yus tsis muaj zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij los qhuab qhia yus, koj mus mloog cov laus tham, lawv tham lawv. Tab sis lub sij hawm muaj noj muaj haus muaj haus dej haus cawv los lawv yuav hais ib txhia lus zoo lawv tsis xav hais rau leej twg, tab sis sij hawm ntawd lawv haus dej haus cawv, lawv tsis nco qab lawm, lawv yuav tham tau los puav tawm tuaj mus zoo kawm rau koj kawm, ces koj nyiag kawm xwb. Koj tsis kawm muaj kwv los koj nyiag kawm li ntawd coj los siv, yeej txaus siv rau yus tus kheej me ntsis me ntsis, yeej pab tau yus me ntsis lawm. Ces yog li no cov ntsiab lus no yog tias tus txiv tsev twg ho raug rau leej twg lawm, li tas li uas plaub nqe lus kuv hais los saum toj no yog raug rau leej twg lawm no los Leej twg ho kheev ua li ntawd no los hloov pauv mus tej qhov tias zoo los kuj ho sib cog kawm mus, qhov hais tias tsis zoo los kuj muab tso pov tseg. Qee los tej zaum hais lus ntau ces yuav yuam kev mus, kev ntau ces yuav dawm taw, ces hais lus ntau thiaj muaj qhov puas yuam kev lawm. Los nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab, sib cog kawm sib cog paub mus los yav tom ntej, qhuab qhia rau tej me tub me nyuam kom ho txawj ua niam tsev txiv tsev los yav tom ntej. Yog li no, nej thiab kuv peb sawv daws kawm ua ke na yom. Cov lus hnub no los tham rau nej sawv daws muaj npaum li no xwb. Lwm niaj lwm hnub tseem tshuav lwm seem lwm kis, tseem yuav tham ntxiv, tseem muaj qee qhov uas yuav zoo ntxiv. Los ntsib kwv tij neej tsa, kwv tij phooj ywg, ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws li no xwb, sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.